Selâm aleyküm, efirde Gönül gönülden programması ve yayınımıznıñ musafiri, jurnalist, yazıcı Mustafa Ametov. Selâm aleyküm, Mustafa bey. Aleyküm selâm, Elmaz. Mustafa, sen özüni nasıl tanıtar ediñ? Sen nasıl bir insansıñ? Eñ qıyın sual. İnsanlardan bir insan, bu qadar işte. Ne aytayım daa? Yoq, öyle olmay da. Çizgileriñ bar. Doğrusını aytsam, bir de bir adamnıñ özü aqqında özüni tarif etmesi, özü aqqında bir şeyler aytması, menim bilgenim, bizim milliy medeniyetimizge, urf-adetlerimizge, ahlâq qaidelerine tikarançıq ters kele desem, yañlış olmaz. Onıñ içün özümni tanıtmaqtan ziyade başqa insanlar aqqında güzel şeyler aytmaq, olarnı güzel taraflarından tarif etmek, mencesine, belkim daa isabetli ola bilir. Onıñ içün özüm aqqında böyle laf yürsetmege pek de hoşlanmayım, sevmeyim, doğrusını aytsam, Elmaz hanım. Men seni añlayım amma. Yahşı, nevbetteki sualim böyle olacaq, sen Türkiyede oqudıñ, jurnalistikağa, soñra Meydan radiosında mühbir olaraq çalıştıñ. Seni pek hatırlaylar, hali de biz de hatırlaymız, seniñ yayınlarıñnı da hatırlaymız. Şimdi nenen oğraşasıñ? Şimdiki vaqıtta Kiyevde Ukraina millet vekili Rustem bey Umerovnıñ yardımcısı olaraq vazifeni eda etem. Bundan da ğayrı, bundan da ğayrı, işte, bazı cemaatçılıq işlerinen mında oğraşamız. Ara-sıra sizlernen de körüşemiz, sağ oluñız. Bu qadarlıq. Bilesiñ, senen yayınlar yapqanda, soñra seyircilerimiz yazalar, mesaclar yollaylar, aytalar, Mustafa beyni diñlegende biz daima ayrette qalamız, deyler, o tilini daima ilerlete. Sen nasıl usullar qullanasıñ? İlerlete degende, belkim tikarançıq abartalar. Mencesine ilerletmek degil de, daa çoq, çünki ilerletmek meselesi, bu bizim aydınlarımızğa, bizim professorlerimizge, ocalarımızğa, muallimlerimizge tüşken bir vazife. Mencesine, bu işniñ mütehassıslığını bilgen, bu işni bütün inceliklernen bilgen, tanığan ve bu yönelişte kerçekten uzman olaraq çalışqan insanlar ilerlete bilirler. Biz, adiy insanlar, elimizden kelgeni qadar ana tilimizni ögrenmeye areket etemiz. İç olmağanda qorantalarımızda, çevremizde, etrafımızda şimdiki vaqıtta bu zemaneviy vastalarnen, içtimaiy ağlarnen, işte farqlı platformalarda ana tilimizni canlandırmağa tırışamız. Meselâ, amma sen o qadar güzel laf etesiñ ki, sen neler yapasıñ? Tilimizni er kere inkişaf etesiñ. Bu başta bir, başta bunıñ menbası qorantadan kele. Yani eger qorantada laf etilgen olsa, Qorantada eger bu til canlı tutulğan olsa, o vaqıt, elbette, o balaçıqnıñ, o evlâtlarnıñ, o kiçik nesilniñ aqıllarında, miylerinde bu ana tili kodu siñe, menimsene ve daa ileride onı pekiştirmek, onı inkişaf ettirmek olar içün daa qolay ola. Menim bilgenim qadar, menim körgenim qadar, bu menim şahsiy tecribem. Amma umumen alğanda sen qırımtatar tiline nasıl qıymet keser ediñ? Bugünki künde tilimiz nasıl alda? O, bugünki künde tilimiz farqlı-farqlı noqtai nazarlar, farqlı izaatlar, farqlı körüşler bar bu mevzuda. Kimersileri deyler ki, yoq, tilimiz ölmedi, hatta canlandırmaq da canlı, tiri, inkişaf ete, ilerley dep aytalar. Bazıları, yoq, öle yata, yarın ebirsi kün unutılacaq, kitecek, kimse bilmeycek dep böyle, nasıl aytayım sizge, qasevetlerini bildireler. Farqlı körüşler, farqlı noqtai nazarlar var, amma şahsiy fikirimce, şahsiy fikirimce, tilimiz ölip tura, öle yata desem, Yañlış olacaq, neçün degende, çünki bizim kerçekten pek zengin edebiyatımız var, zengin edebiy mirasımız var. İşte, kitaphanelerde olsun, şimdiki vaqıtta bu zemaneviy vastalar olğan internet, içtimaiy ağlarda, ondan soñra insanlarnıñ, bizim adamlarımıznıñ kendi evlerindeki şahsiy kitaphanelerinde, devlet kitaphanelerinde, dersliklerinde, Şimdiki vaqıtta, misal içün, diger edebiyatlarğa bizim yayılmamız, başqa tillerge, hususan ukrain tiline edebiy eserlerimizniñ tercime etilmesi. Ukrainlerniñ ve başqa ecnebiy milletlerniñ tilimizge olğan meraqlarınıñ büyümesi, artması, elbette ki, bir taraftan tilimizniñ ölmegenini ve aksine, yavaş-yavaş olsa da, amma yayılğanını, canlanğanını köstere. Amma baq, ana tilimizde çıqqan mecmualar bar, gazetalar, kitaplar, amma ana tilimizde çıqqan mına kitaplarnı, mecmualarnı pek az oquylar. Az oqumalarnıñ bir çoq sebebi bar. Kene de men tek şahsiy fikirlerimi bildireyim. Belkim, bazıları yañlıştır, belkim, episi baştan soñuna qadar yañlıştır, amma men körgenimni, tecrübelernen yaşağanımnı añlatmağa tırışam. Şimdi mecmualar, kitaplar ve farqlı neşirlerge, çeşitli neşirlerge kelgende, bunıñ birinci sebebi, bularnıñ insanlar arasında yayılmağan, insanlar arasında Böyle populâr olmağanınıñ birinci sebebi, elbette, tilni bilgenler ile tilni bilmegenler arasında büyük uçurum qadar bir farqnıñ olması. Yani, eger, misal içün, tilni bilgen insan bir de bir maqaleni, bir de bir edebiy eserni, bir de bir yazını eger neşir etse, tilni bilmegen insanlar, elbette, bunı oqumaqta zorlanır. İnsan ise, insannıñ tabiatı böyle, özüne zor kelgen şeylerni, özüne zor kelgen meselelerni ya olardan vazgeçe, ya da bir qolaylıqnı qıdıra, ya da asıl da bu meselelerge yanaşmay, yaqlaşmay. Onıñ içün birinci sebep, elbette ki, bu uçurum. Ekincisi, bilgen, bilgen insanlarnıñ bu til bilgilerini çeşitli vastalarnı, çeşitli aletlerni qullanıp, insanlarğa, nasıl aytayım sizge, tilni bilgen insanlar kendi bilgilerinen kerekli derecede paylaşıp olamaylar. Bunıñ da çoq sebepleri bar. Şimdi bu ana tili ögrenme, ana tilni qullanma ve ana tilini, ana tilimizni inkişaf etme meselesi, probleması kerçekten pek mürekkep, pek kompleks bir problema. Onıñ qaysı bir sebebini almasañ, qaysı bir neticesine baqmasañ, illâ ki, böyle çekip, çekip, çekip daa bir çoq artından yipini çekken, çekkennen daa çoq artından daa çoq problemalar, meseleler çıqa. Qaysı birini, qaysı birini tutıp alacañ, qaysı birini çezmege tırışmasañ da, illâ ki, başqa sebepler arağa kire, başqa meseleler, mürekkep meseleler bunıñ çezilmesine, bunıñ, nasıl aytam sizge, böyle sade yolnen çezilüvine mani olalar. Onıñ içün bu problemanı qaysı quyruğından tutacağımı bilmeyim, doğrusını aytsam. Pek çoq uçları bar, pek çoq meseleleri, problemaları bar. Biz, menimcesine, adiy insanlar, bizim kibi Az-çoq, işte, ana tilinen oğraşqan, ana tilini ğayrı qasevet etken, ana tili oğrunda bir-eki işlerni köstergen, ğayret etken insanlar mümkün olğanı qadar, mümkün olğan derecede, ellerinden kelgeni qadar etraftaki, eñ azdan etraftaki çevrelerindeki adamlarğa eñ azdan yardımcı olsalar, bu ana tili meselesini, ana tili dertlerini, davasını añlatıp olsalar, özleri qullanıp olsalar, daa çoqçaraq yazsalar, oqusalar, Bu eñ büyük yardım, eñ büyük isse olacaq, menimcesine. Sen de çoq oquysıñ ana tilimizde. Saña asıl da qolay oqumaq ana tilimizde? Qolay. Qolay, çoq şükür, elhamdülilâ. Amma oquğan sayın, elbette, daa keyfiyetli, daa güzel, daa böyle, nasıl aytayım sizge, zengin Til baqımından zengin eserlerni, zengin maqalelerni, böyle güzel, mürekkep eserlerni oqumaq kele da. Onıñ içün, lâkin şimdiki Sen özüñe maqsat qoyasıñ. Şimdi men bunı oquyım, soñ mürekkep metinlerni. Daa ziyade, elbette, elbette. Bu yol üzerinde devam ettikçe, elbette ki, nasıl aytayım, inceliklerni, derinliklerini daa ziyade ögrendikçe, elbette ki, daa keyfiyeti daa yüksek olğan edebiy eserlerge, maqalelerge, publististikaya, elbette ki, talap da arta. İster-istemez, evelden oqulğan, tekarançıq daa sade tilnen yazılğan maqaleler ve eserler, elbette ki, bu insannıñ içindeki ğayretlerini, isteklerini, talaplarını, arzularını qarşılamay, ne yazıq ki. Sen de Qırım evinde dersler bere ediñ, sen de qırımtatar tilini mına Kiyevde yaşağan sakinlerimizge ögrete ediñ. Sen nasıl usullar qullana ediñ? Doğrusını aytsam, menden olacaq oca degen dayın, men oca degilim, ocalıq, nasıl aytayım, ocalıqnen de pek meraqlanmadım. Böyle bir leyhağa başlağan edik, añlağanım qadar. Bizde Sen o qadar yavaşsıñ ki, men böyle degilim, şöyle degilim, Birinci, şimdi, amma begene ediler. Men de seni biraz Bekim de, bekim de, maqtayım. bilmeyim, bilmeyim. Bekim de o qadarlıq, bekim hoşlarına kele edi. Şimdi biz Meydan radiosına ilki vaqıtta kelgenimizde, şimdi haber yazmaq kerek. Reportajlar yapmaq kerek, çeşit türlü, çeşitli nelerni, leyhalarnı yapmaq kerek. Şimdi nasıl yazayıq, ne yazayıq? Kimsemizniñ tecrübesi yoq, işte, bizim yetekçilerimizden ğayrı, redaktorlarımızdan, baş muarrirlerimizden ğayrı, menim şahsen tecrübem yoq edi. Şimdi ilki qurallardan, qaidelerden biri böyle edi, bizge aytqan ediler, siz eger bir de bir vaqianı, bir de bir hadiseni eger añlatacaq olsañız, Sanki bunı asıl bilmegen, ya beş-on yaşındaki bir balağa, ya da, misal içün, ana-babañızğa nasıl añlatır ediñiz? Böyle sade sözlerni, sade cümlelerni qullanıp, meseleniñ, mürekkep meseleni sadeleştirip, bu şekilde añlatmağa tırışıñ ki, sizni diñlegen adamlar da añlasınlar. Böyle bir, eger siz böyle yaqlaşsañız meselege, eger böyle baqsañız ve bu yolda, bu yönelişte eger areket etseñiz, siz haberlerini de, çeşitli leyhalarnı da, programmalarnı da, reportajlarnı da qolay-qolay yapa bilirsiñiz, degen ediler. Şimdi bu ders meselesinde de men bu usulğa köre areket etmege tırıştım. Bu adamlarğa daa çoq, nasıl aytayım, añlaycaq, añlayca, añlayabilecek şekilde, böyle sistematik şekilde, qolay añlaşılabilecek, qolay aqılda qalabilecek şekilde er bir derske bu şekilde azırlanmağa tırışa edim. Birinci qısmı grammatikanen bağlı edi, ekinci qısmı edebiyatnen bağlı edi. İşte, luğat çalışması bar edi, farqlı çeşitli, işte, meşğuliyetler, işler yapa edik. Qolay añlaşılsın dep, sade olsun dep, bu şekilde onı sadeleştirip añlatmağa tırışa edim. Sen eserler yazasıñ ve seniñ eserleriñ bir çoq yarışlarda ğalebelerni elde ettiler. Mına yazıcı olaraq sen oqucığa ne aytmağa isteysiñ? Bir çoq eser degende, tikarançıq, men seniñ sözüñni tüzeteyim de, bir çoq degil, bir qaç tane yazdım desem doğru olur. Ekincisi, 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 eki yıldan berli bir şey yazıp olamayım, bilmeyim. Ne sebepten, alâ daa özüm de añlamadım. Bir-eki fikirlerim bar edi, başladım, bir-eki saife yazdım, soñra taşladım, bıraqtım, kittim. Toqtadı, devam etmey. Bilmeyim, bunıñ içün ne kerek, Bunı, bu ceryannı, bu esnasnı tekrar canlandırmaq içün qaysı sebeplerge, qaysı qaidelerge riayet etmek olğan, riayet etmek kerek olğanı men alâ daa añlamadım, bilmeyim. Yolnı, öz yolumnı qıdıram şimdiki vaqıtta. Pek keyfiyetli olğanlarını da Zannetmeyim, doğrusını aytsam. Çünki, yoq, men, men kerçekni aytam, men böyle ekiyüzlülik, işte, ne, ne alçaqgöñüllilik ya da başqa türlü, yoq, men doğrusını aytam. Nasıl, özüm, özüm baqışımnı, kendi baqışımnı Jüri sizge. azaları seniñ Belkim de, o, eserlerine olarnıñ baqışı, mennen ayrı bağlı bir degil, olarnıñ qıymet kendi keseler. şahsiy fikirleri. Menimcesine, bir çoq, elbette ki, eksikler, nuqsanlıqlar, hatalar bar. Çünki daa soñra, misal içün, yazılğan eserini tekrar közden keçirgende, elbette ki, çoq nuqsanlıqlarnı kördim. Bazılarını. Neni begenmediñ? Yahşı, neni Şimdi men, begendiñ? doğrusını aytsam, men şimdi olarnıñ inceliklerini, detaylarını hatırlamayım. Ne aytsam, yalan olacaq. Amma yazıcı olaraq oqucığa ne aytmağa isteysiñ? Şimdi bizim Edebiyatımızğa baqqanda, şimdiki vaqıtta bizde, bizim edebiyatımız üç-dört çeşitten ibaret, men körgenim qadar. Birincisi, elbette, bu hanlıq deviri edebiyatı, daa çoq işte şiiriyetnen bağlı. Soñra bu qara asır, İsmail Gasprinskiyniñ kelgen, işte Qırımnıñ işğal, birinci işğalinden Gasprinskiyniñ faaliyetke başlağanına qadar yüz yıllıq qara devirde bir şey olmağan. Gasprinskiynen beraber. yañı publitsistika eserleri peyda oldı. Soñra ikâye, roman şekilleri peyda oldı. Gasprinskiyniñ talebeleri ve bizim qurşunğa tizilgen aydın neslimiz, olar pek çoq eserlerni meydanğa çıqardılar. Bu eserlerniñ, edebiy eserlerniñ tili farqlı edi. Soñra sovet edebiyatında, sovet devrinde yazılğan, yapılğan, dünyağa kelgen edebiy eserlerde farqlı til qullandı ve farqlı mevzular, bu sovet devrine ait mevzular. Sovetlerden soñra bu yasaqlar süküt sürgünlikni añlatmaq, bizim halqımıznıñ facialı 300 yıllıq, 250 yıllıq tarihını añlatmaqnen bağlı yasaqlar lâğu olğan soñ, iptal olğan soñ, bu travmalarnı, bu yaralarnı, bu bizim facialarımıznı añlatqan, añlatqan pek çoq, aman-aman bütün edebiy eserler bu mevzular üzerinde edi, men körgenim qadar. Zemaneviy problemalarımıznen bağlı, keleceknen bağlı, bizim Qırımnıñ kelecegi, halqımıznıñ inkişafı, dünyanı, misal içün, raatsız etken meseleler, problemalar, suallernen bağlı eserler var edimi, yoq edimi bilmeyim, rastkelmedim. İşte, menimcesine, bizim şimdiki yañı etapta ögümizde turğan yañı maqsatlarımızdan, yañı yollarımızdan biri bu, şimdiki vaqıtta global olğan dünyada em diger halqlarnı, diger milletlerni ve devletlerni meraqlandırğan, ilgilendirgen, em bizim halqımıznı aynı şekilde, aynı seviyede ilgilendirgen bu problemalarnı elge alıp, olar üzerinde fikir yürsetmek, olarnıñ, olarnıñ, işte, munaqaşa etilmesini, muzakere etilmesini temin etmek kibi bir vazife ola bilir. Şimdiki zemaneviy yazıcılarımız ve publitsistlerimiz, jurnalistlerimiz, gazetecilerimiz ögünde turğan vazifelerden biri dep bilem men. Amma sen ne aytmağa isteysiñ? Men daa çoq, özüm de bilmeyim, doğrusını aytsam. Farqlı-farqlı mevzular yazılğan eserlerde zaten oquğan oquyıcılar körgendir. Farqlı-farqlı mevzular elge alınğan. Bular da bekim bu tarihım, tarihımız bir şekilde aks olunğandır, amma men daa çoq zemaneviy meselelerge emiyet berdim. Meselâ? Meselâ, qadın-erkek ilişkileri, munasebetleri. Meselâ, halqımız arasında bekim yañlış körülgen, çirkin körülgen bazı zemaneviy ceryanlar. Yani olar şimdi dünyada tabiy körüle, lâkin halqımız tarafından daa menimsenmey, qabul etilmey. Amma bir çoq yazıcılar yazalar, olar, olarnıñ qaramanları olar. Yani Elbette, er bir yazıcı öz yazıcı, aqqında yaza. elbette, er bir yazıcı Ne dese desin, bir de bir qaramannıñ illâ ki ikâyesinde ya da bir de bir edebiy eserinde olğan qaramanlardan biri ya da bir qaçı onıñ ya bütüniyle, ya da qısmiy olaraq onıñ kendi tabiatını aks ettire. Bu qaçınılmaz, bu tabiy bir esnas. Sen öz aqqında yazasıñ. Tek özüm, öz, öz aqqımda yazam desem pek doğru olmaz, lâkin kendi tecribelerimde, öz kendi tecribelerimde yaşanğan hadiselerniñ bir şekilde bir aksini, bir tasvirlerini, nasıl aytayım sizge, bu eserlerde tarif etmege tırıştım. Neçün degende, çünki insan bilmegenini nasıl yazacaq? Tecrübenen yaşamağanı nasıl ifade etsin, nasıl tefsir etsin? Onıñ içün bütün yazılğanlar, bütün aytılğanlar, ister siyasetçi olsun kendi qonuşmasında, ister yazıcı olsun, ister jurnalist olsun, kendi tecribesinen yaşağan, aqlında olğan bilgilerinen paylaşa ve o bilgilerni aks ettire, ister-istemez. Onıñ içün, amma menimcesine, bir de bir eserde yazıcınıñ kendisini aramaq, onda bu eserde, bu edebiyat, yani onıñ edebiyatında yazıcınıñ tabiatını, harakterini, fikir ve tüşüncelerini qıdırmaq, araştırmaq, menimcesine, pek doğru degil. Çünki Men, men seni yañlış tanıyım, onıñ içün belki, maña yoq, yoq, meraqlı, yañlış, bilesiñmi? yañlış neticelerge, yañlış hulâsalarğa yol aça bilir. Bunıñ içün yazıcıdan farqlı olaraq, daa çoq bu eserlerge kendi iç dünyasından baqıp, kendi aqıl ve fikir prizmasından keçirip, bu şekilde baqmalı menimcesine oquyıcı. Çünki yazıcı kerçekten mütehassıs olğan yazıcı, bu işke özüni adağan bir insan, tek özüni degil, başqa insanlarnı da tüşüne ve başqa insanlarnı, başqa insanlarğa yaqın olğan mevzularnı öyle şekilde elge ala ki, bu insanlarğa, yani bu mevzular, bu eserler insanğa meraqlı olsun ve eserleri, nasıl aytayım sizge, cemiyet içinde darqalsın, yayılsın dep. Bilesiñmi, seniñ Feysbuk saifeñe kirgende, sende, seniñ profiliñde anda oturğıç, camlar, seniñ postlarıñı oquğanda daa çoq öyle felsefeli, bazı vaqıtları öyle pessimistik. Ne içün? Bilmeyim, men nasıl aytayım sizge, özüm olğanım kibi, er bir insannıñ içtimaiy ağlarındaki saifesini özüni aks ettire. Mana siz eserler içün ayttıñız, men daa çoq bunı şimdiki zemaneviy zemaneviy vaqtımızda bu kendini ifade etme vastaları desek yañlış olmaz, bu içtimaiy ağlarda baqıp, insannıñ ne olğanını, ne tüşüngenini, neden ibaret olğanını pek qolay añlamağa mümkün. Bir taraftan, elbette ki, bazı, bazıları ya da bir qısmı, ya da çoqusı, ebet, farqlı-farqlı dereceler, dereceler ola bilir, belkim, özleri olğanı kibi degil de, belkim, olmaq istegenleri kibi aks etmege tırışalar. Lâkin kene de bu perdeler artından Perdelerniñ arqasından illâ ki insannıñ kerçek tabiatı, kerçek fikir ve tüşünceleri çıqacaq, ister-istemez. Çünki insannıñ aqlı var, şuurı var ve şuur altı, nasıl aytayım sizge, şuur altı onıñ bilinci var. Ve bu şuur altındaki bu küçler, nasıl aytayım, türkçe bir söz var, güdüm ler, İllâ ki, bir de bir yerde mutlaqa meydanğa çıqa ve başqa insanlarnıñ közüne ilişe, men körgenim qadar. Başqa insanlarnı aqılsız dep zannetmek yañlıştır. İnsanlarnıñ çoqusı, dünyada, tek men bizim halqımız içün aytmayım, Ukrainada olsun, Avropada olsun, bütün dünyada olsun, insanlar başqa adamlar aqqında aqılsızdır, yoq, men qadar aqıllı degildir dep tüşüngende yañılalar. Onıñ içün başqasını aldatmağa istegen, eñinde-soñunda, neticede özüni aldata. Onıñ içün bu içtimaiy ağlar meselesi, nasıl aytayım sen, men böyle teatro kibi, böyle farqlı-farqlı numayışlar kibi men öyle baqam. Ya sen de niçün öyle oturğıç camlarnen? Bu menim kendi şahsiy körüşim, kendi şahsiy noqtai nazarım, tüşüncelerim, fikirlerim. Men, doğrusını aytsam, olarnı açıqlamağa hacet yoq, olarnı açıqlamağa asıl da kerek yoq. Er bir adam, nasıl aytayım, böyle misal içün bir ressam, bir resim yasağanda, bir resim çizgende, bu resimniñ ne ifade etkenini añlatmay. Bir de bir, misal içün, yazıcı bir eserni yazğanda, bu esernen ne añlatmağa istegenini, ne ifade etmege istegenini kimsege añlatmay. Çünki kendi fikirlerini zaten bu eser içinde, bu eser içine qoydı. Baqqan adamlar kendi seviyesine köre, kendi tecribesine köre, öz, nasıl aytayım, fikirine, Dünya baqışına köre bunlarnı añlay ve özüne köre belli hulâsalarnı, neticelerini çıqara. Onıñ içün böyle, nasıl aytayım, bularnı añlatmaqnen kendi icadiy areketlerni añlatmaq, menimcesine, pek doğru degil. Çünki adamlar baqıp, özleri añlamaq kerekler. Bu qadar. Ya mına soñki oquğan kitapları Kitaplar arasında nasıl müellif seni, nasıl yazıcı seni ayrette qaldırdı? Soñki vaqıtta men daa çoq, doğrusını aytsam, pek kitap oqup olamayım soñki vaqıtta. Maqalelerni oquyım, çeşit türlü, işte, reportajlarnı, intervyü, maqaleler, publitsistika. Amma bizim halqımızğa, mına, ana tilimizde oqumağa kimlerni tevsiye eter ediñ? Şimdi men iç bir şeyni tevsiye etip ol, yani bir de bir tavsiyem yoq menim, amma bu ana tilimiznen bağlı başqa bir meselege. men parmaq basmağa istedim. Şimdi bu ana tilimiznen, ana tilimizniñ inkişafınen bağlı. Şimdiki vaqıtta bir çoq insan, bir çoq bizim vatandaşımız ana tilimizniñ böyle keride qalğanını, zemaneviy şaraitke, zemaneviy müitke uymağanını, kelişmegenini dep zannete. Ve qısmen olar aqlılar. Neçün degende, bir çoq ıstılahlar, bir çoq terminler, qavramlar eksik bizim tilimizde, ne yazıq ki. İşte, bu sebepten bularnı tüzetmek içün, inkişaf ettirmek içün, yañı bir tilimizge yañı bir taze ava bermek içün, canğa can qoşmaq içün, elbette ki, bizim aydınlarımızğa, muallimlerimizge, ocalarımızğa ve tilşınaslarımızğa büyük bir vazife tüşe. Bu vaqıtqa qadar yapıldımı, yapılmadımı bilmeyim. Elbette, ğayretler olğandır, elbette, yapılğandır, lâkin men neticesine baqam. Bu keñ halq kütleleri bulardan bihaber, haberleri yoq. Çünki sualleri çoq. Sual bergenlerine köre, demek ki, bu ceryanlar aqqında, tilniñ inkişafı, tilniñ incelikleri aqqında haberleri yoq. Şimdi, evelde de, evelden de aytqanım kibi, bilgen zümre ile bilmegen halq kitlesi arasındaki bu uçurımnı nasıl etip yoq etmege mümkün? Bunıñ üzerine tüşünmek kerek, menimcesine. Nasıl etip halq arasında bu til ıslahatınıñ, til reformalarınıñ ya da ana tili ceryanınıñ darqatılmasını nasıl etip temin etmege mümkün, dep, bunıñ üzerinde daa çoq tüşünmek kerek, menimcesine. Çünki tilimiz kerçekten, ana tilimiz belli reformalarğa muhtac, büyük ihtiyacı bar. Luğatlarğa baqsaq, misal içün, leksik mevzularğa baqsaq, bir çoq nuqsanlıqlarnı, eksiklerni körmege mümkün. Eger de bir de birileri, til göñüllileri misal içün, ana tilimizge yañı sözlerni qoşmağa isteseler, mutlaqa illâ ki bazıları çıqıp deyler ki, yoq, siz tilni arapçalaştırasıñız, yoq, siz tilni türkçeleştiresiñiz, yoq, siz tilni ukrainceleştiresiñiz, ya rusçalaştırasıñız, ya inglizceleştiresiñiz. Şimdi bu, ebette, bu taraf da özüni aqlı saya, qarşı taraf da özüni aqlı saya. Bu vaziyette kim daa aqlı? Men bilmeyim. Misal içün, grammatika meselesinde, orfografiya, grammatika, sarf ve nahve meselesinde, ondan soñra cümle terkipleri meselesinde, sintaksis meselesinde. Bir çoq, belkim, eskirgen desem yañlış olur amma, belli inkişafqa, belli islahatqa muhtac olğan, ihtiyacı olğan meseleler, mevzular bar. Bularnı nasıl etip tüzetmege mümkün? Bularnı nasıl etip tüzetken soñ insanlarğa teklif etmek, sunmaq mümkün? İnsanlarnıñ bularnı ögrenmeleri içün ne yapmaq kerek? Bunı nasıl temin etmek mümkün dep, bular üzerinde tüşünmek kerek. Şimdi, misal içün, men er vaqıt Türkiyeni misal olaraq ketirem. Başqa devletlerde men böyle bir misal körmedim. Misal içün, Türk dil qurumı. Türk tilinen bağlı olğan bütün meselelerni, bütün mevzularnı işletken, elge alğan ve fetva desem, böyle, nasıl, diniy fetvalar, hani nede var ya, ne, ne şunıñ adı, Diyanet işleri başqanlığı ya da müftülükler tarafından çıqarılğan qararlar, fetvalar. Bu til mevzusında fetva bergen, belli, er kes içün aynı olğan yekâne qaidelerni belgilegen bir quruluş, bir teşkilât. Başqa memleketlerde böyle bir teşkilât barmı, yoqmı bilmeyim. Ukrainada, men bilgenim qadar, belkim olsa da, kimseniñ bundan haberi yoq. Lâkin Türkiyede TDK deseñ, Türk Dil Qurumu deseñ, er kes bunı bile ne olğanını. Em tilnen bağlı derslikler, kitaplar, qaideler, umumiy meseleler, bütün episini, bütün episi bu qurum tarafından elge alına, baqıla ve kerekli qararlar alınıp insanlarğa duyurıla desem, yañlış olmaz. Onıñ içün bizde de, misal içün, böyle bir teşkilâtqa ihtiyac bar. Güzel fikir. Alimlerni, tilşınaslarnı, til mevzusında, til, ana tili saasında. bilgisi olğan, ğayreti olğan, baqışı, belli bir baqışqa, baqışqa, nazarğa saip olğan insanlarnı bu teşkilât içinde böyle bir birleştirip, teşkilâtmı olur, qurummı olur, institutmı olur, universitetmi olur, kafedramı olur, men bilmeyim. Amma böyle bir teşkilâtqa bizim ihtiyacımız bar. Men senen razım. Biz de daima tüşünemiz, ne yapmaq kerekmiz, amma TDK, öyle qurumnı biz qursaq, men bilesem, bizim tilimiz ilerler. Baq, mına sen endi beş yıl devamında Ukrainada yaşaysıñ ve mına mında da milliy areketimiz, milliy areketimiz bar, Küreşi, küreş devam ete. Amma mına közlerni qapatqanda halqımız qayerge kete, neler ola? Umumen alğanda vaziyetimiz aqqında ne ayta bilesiñ? O, pek mürekkep, qıyın bir sual. Er bir insan özü içün, qorantası içün, yaqınları içün bu dünya yaşayışında eñ güzel olğanını istey. Er bir insannıñ, ne qadar insan olsa, o qadar, nasıl deyler, dünya baqışı mevcut vardır, dep aytalar. Umumiy olaraq, bizim sovetler vaqtında olğan milliy ğayemiz, asıl ana ğayemiz Qırımğa qaytmaq edi, Vatanğa qaytmaq, anda yaşamaq, kendi Vatan, kendi Vatanımızğa lâyıq olğan evlâtlar olmaq edi. Ana-babalarımız, Allah olardan razı olsun, qartana-qartbabalarımız qayttılar, bizlerni de qaytardılar. Şimdiki vaqıtta, elbette, daa bu inkişaf ceryanları, inkişaf areketleri endi başlağan vaqıtta, bu, bilesiñiz, işğal meselesi çıqtı, cenk meselesi çıqtı. Bazılarına köre, bu bizim halqımız içün, medeniyetimizniñ, halqımıznıñ inkişafına, teraqqiyatına bir zarar ketirmedi, az olsa da, o qadarlıq olacaq, dep aytalar. Bazıları deyler ki, yoq, bu işğal müitinde, işğal müiti bizlerni, nasıl aytam, bizge büyük bir darbe oldı, büyük bir qıyınlıq ketirdi, zorluq ketirdi ve bizim inkişafımıznı, bizim halqımıznıñ yaşayışını, nasıl aytayım, böyle yükselişini toqtattı degenler de az degil. Şimdi bazıları deyler ki, Qırım tışında Vatan yoqtır. Yani, eger siz Vatan, Qırım, Vatan, millet deseñiz, illâ ki Qırımda yaşamaq kereksiñiz. Amma aynı zamanda bizim bir çoq memleketlerde yaşağan diasporalarımız bar. Ğayet faal, ğayretli, istekli, azmı, çoqmı, o ayrı mesele de, Lâkin diasporamız var, kendi sesini, öz sesini duyura ve var olğanını er kesge ilân ete. Ukrainanıñ çeşitli şeerlerinde, dünyanıñ başqa bir memleketlerinde yañı diaspora dalğası desem bekim doğru olur, bu Qırımğa Avdet devrinden soñra bir çoq insanlarımız farqlı memleketlerge kittiler. Maddiy sebeplerden daa çoq, işte daa çoq qazanmaq, qorantasını baqmaq, belkim farqlı imkânlarnen istifade etmek, kendi yaşayışını, karyerasını, işini doğrulamaq, belkim yükseklerge, bazı işte yüksek maqsatlarğa, amaçlarğa ulaşmaq içün. Tış memeleketlerge ketken insanlarnıñ sayısı da az degil. Sürgünlik yerinde qalğan kimleri yüz biñge yaqın insan dep aytalar, bizim vatandaşlarımız bar. Bütün dünyada qırımtatarlar soñ. E, qırımtatarlar bütün dünyanı basıp aldılar. Basıp aldılar. İşte bu Qırım davası, Qırım ğayesi degende bütün bu amillerni, bütün bu şaraitni köz ögünde tutmaq kerek. Onıñ içün belli bir sıñırlamalar qoymaq, yoq, işte böyle olacaq, yoq, siziñ yapqanıñız yañlıştır, yoq, Ukrainanıñ bir faydası olmadı, yoq, Rusiyeniñ bir faydası olmadı, yoq, şu duşmandır, şu satqındır, şu haindir, şu qaçaqtır, şu bilmem nedir, şudır, budır degen laflar, menimcesine, Bizim halqımızğa, milletimizge faydadan çoq zarar ketire. Neticesi, bunıñ tek bir cevabı yoqtır. Çünki biz epimiz, er birimiz ve epimiz umumiy olaraq bu yaşayışımızda, dünya yaşayışımızda, kendi ömürlerimizde, hayatlarımızda bu kibi maişetnen bağlı, dünyabaqışnen bağlı, dinnen bağlı, felsefenen bağlı bir çoq suallerge cevaplarnı yaşayışımıznıñ, ömrümizniñ soñuna qadar qıdıramız. Bunıñ tek bir cevabı yoqtır. Er kes özüne köre bir cevap tapa, er kes özüne köre bir yol belgiley ve bu yoldan devam ete. Müim olğanı, müim olğanı, kendi aramızda, kendi içimizde menimcesine duşman qıdırmamaq. Qabaatlı, suçlu adamnı qıdırmamaq. Bir-birimizge parmaqnen köstermemek. Bir-birimizni aqaretlememek. Nefret tilinden uzaq turmaq kibi bazı temel qaidelerge riayet etmek kerek dep tüşünem. Elbette, istisnalar vardır, er yerde olğanı kibi. Lâkin olarğa qıymet keskende, bu istisnalarğa qıymet keskende, duyğularnen degil de, daa çoq aqılnen yanaşmaq kerek. Yani hissiy degil, aqliy ve adaletnen yaqlaşmaq kerek ki, bu, çünki yapılğan adaletsizlikler mutlaqa, er ya da keç, amma illâ ki, kene özümizge qaytacaq, kene kendilerimizge, özümizge zarar berecek. Biz bugün çoq til aqqında subetleşemiz. Ya seniñ ailende, qorantanda til müiti barmı? Biz, men ömür arqadaşımnen elimizden kelgeni qadar til müitini yaşatmağa tırışamız. Men ömür arqadaşımnen. Demek, siz ömür arqadaşınen ana tilimizde laf etesiñiz? Çoqusı vaqıtta, çoqusı vaqıtta ana tilimizde laf etemiz. Balalarnen bağlı, elbette, men baqam şimdi bir çoq insanlarnıñ sözlerine baqam, ifadelerine, añlatqanlarına baqam. Umumen, ister Qırımda olsun, ister Qırımnıñ tışında olsun, bu mektep çağında olğan balalarda hususan, bu ana tili ögrenme meselesi kettikçe zorlaşa. Mektep müiti, soqaq müiti, dostlar müiti, hatta aynı maallede, aynı maallede, misal içün, bizim, bilesiñiz, Qırımda daa çoq bizim halqımız bir-birine yaqın yaşamağa tırışa. Tap o vaqıtlardan mesta kompaktnogo projivaniya deyler ya, Maalle-maalle, bizim halqımız maalle-maalle yaşay, bir-birine yaqın yaşamağa areket ete. Böyle müitte bile balalarnıñ til ögrenmesi kene de büyük bir mesele, zorluq. Bunı nasıl etip çezmege mümkün? İşte, televizion vastasınen bir çoq programmalar yapıla, çizgi filmler tercime etile, kitaplar basıla. Dersler alıp barıla. Mında Kiyevde, misal içün, balaçıqlar içün Qırım ailesinde dersler alıp barıla edi, bu karantinden evel. Başqa merkezlerde, Müftülükte, men bellesem, bilgenim qadar, anda da afta, afta soñunda, raatlıq künlerinde, cumaertesi ya bazar künü kene balalar içün ana tili dersleri alıp barıla edi. Kene de bular yetersiz. Bunı nasıl etip çezmege mümkün, bilmeyim. Ne qadar ğayret köstersek de, ne qadar çoq iş yapsaq da, ne qadar kitaplar basılsa, ne qadar añlatılsa, ne qadar televizion, radio yayınları ve başqa türlü internet vastalarınen, bu Qırım Junior, misal içün, YouTube kanalında ve Qırım Junior platformasını umumen alğanda bir çoq leyhalar, bir çoq işler yapıla, amma bunıñ tesiri, bunıñ etkisi aman-aman duyulmay, issetilmey, körülmey bekim. Soñki vaqıtlarda biz, misal içün, men farq etmege başladım, küçük-küçük balaçıqlar bizde kendi YouTube kanallarını açalar, de aş pişireler, de oyun oynaylar, de şiir añlatalar, de başqa bir şey yapalar. Bular güzel bir başlanğıç. İnşallah ardı-gür olsun. Güzel bir başlanğıç. Bu ümüt berici şeyler, güzel şeyler. Baqayıq, er kes eger elinden mümkün olğanı derecede, azamiy derecede, maksimum derecede ne qadar yapa bilse, o qadar çoq. tesiri, faydası olur, dep tüşünem. Kel sen aqqında laf eteyik, bilesiñ, seni sevgen seyircilerimiz bar ve olar da, bilesiñ, ne soraylar. Sen öz aileñ aqqında bir vaqıtta aytmaysıñ, biraz aileñ aqqında tarif et. Bizim qorantamız adiy qırımtatar qorantalarından biri. Qorantalardan bir qoranta, ne aytayım da. Ömür arqadaşımnen, Allah razı olsun, On beş yıldan berli beraber yaşaymız. On dört yaşımda oğlum var, büyük oğlum. Endi doquzıncı sınıfqa keçti. Men qadar boyu var endi. Maşallah. On yaşında qızım var. Dörtünci sınıfqa keçti. Mında Kiyevdeki mekteplerden birinde oquylar. Bu qadar işte. Ya sen içün baht bu nedir? Baht, qıyın sual. Baht, pek müşkül, mürekkep bir sual. Baht, baht. Asıl da insan bu dünyada bahtlı ola bilirmi? Bilmeyim. Çünki illâ ki er bir adamnıñ bir derdi vardır. Bütünüyle topyekün bahtlı olmaq içün deli olmaq kerek. Yani adamnıñ iç bir derdi olmaycaq, çünki er bir dert, er bir mesele, er bir problema bu baht içine bir acılıq qoşa, bir, nasıl aytayım sizge, bir ağuvlıq qoşa. Onıñ içün tamamıyle bahtlı insan var desek, Bilmeyim, belkim de yoqtır. Yani aqılı yerinde olacaq ve aynı zamanda bahtlı olacaq insan tapamazsıñız. Amma baht degende, şahsiy kendim içün baht, baht, menim bahtım qorantamnıñ, ana-babamnıñ, halqımnıñ, milletimniñ bahtına bağlı. Eger olarnıñ kerçekten böyle bahtlı olğanlarını, iç olmağanda büyük dertlernen oğraşmağanlarnı, büyük dertlerge oğramağanlarnı eger körsem, maña yeterliktir desem yañlış olmaz. Bu beş-altı yıldan berli meydanğa kelgen bu hadiseler, ister Qırımda olsun, ister Ukrainada, ister umumiy olaraq dünyada olğan hadiseler, elbette ki, bir çoq qayğılarğa, bir çoq qasevetlerge yol aça, sebep ola. Elbette, tüşünesiñ, bu qorantamnıñ, bala-çağamnıñ, balaçıqlarımnıñ taqdiri, kelecegi ne olacaq? Ya sen Allahnen körüşseñ, onda ne sorar ediñ? Epimiz illâ ki, er ya da keç, bir kün kelecek, mahşer kününde Yüce Rabbimiznen körüşecemiz. Ve bizim iman qaidelerine köre, İslâm dininiñ, musulmanlarnıñ iman, iman qaidelerine köre, bu mahşer kününde, büyük mahkeme kününde bizim sual berme imkânımız olmaycaq. Bizden, bizge sual berecekler, bizden soracaqlar, bu dünyada, bu dünya yaşayışında ne yaptıñız, ne becerdiñiz dep, ne qazandıñız, ne elde ettiñiz dep. Sual degende, er bir musulman künde iç olmağanda Bir kere, eki kere, beş kere mutlaqa Allahqa yalvara, muracaat ile buluna ve kendi isteklerini, talaplarını, arzularını oña ifadeley. Mında sual meselesi bekim degil de, daa çoq arzu ve isteklerini ifade etme meselesi bar. Endi derdine köre, qasevetine köre, yaşayışına, maişetine köre, elbette ki, arzuları, istekleri deñişe. Kimisi içün sağlıq, kimisi içün tınç yaşayış, kimisi içün maddiy imkânlar, kimisi içün maneviy meseleler daa müim. Onıñ içün bu, bu meselede, elbette, farqlı, er bir insannıñ kendi yaqlaşımı, kendi fikirler ve fikir ve dertleri bar. Ya Qırımnen bağlı nasıl arzularıñ bar? Nasıl Qırımda? Qırımda yaşamaq, öz köyümde, kendi evimde yaşamaq, Qırımğa, halqımızğa, milletimizge fayda ketirmek, özümni tatmin etecek, maña böyle, nasıl aytayım, memnüyet, memnüniyet berecek işnen oğraşmaq. İster edim ki, iç bir maişet derdim olmasın, tilnen, edebiyatnen, yazıcılıqnen oğraşayım. Amma maalesef, ne yazıq ki, şimdiki vaqıtta öyle bir imkân yoq. İnşallah, qısmet olsa, Qırıma qaytsam, böyle bir, böyle bir istegim bar. Kendi evimde, öz köyümde yaşap, soy-soplarnıñ arasında, anam-babamnen beraber, qartana-qartbabalarımıznıñ mezarlarına, mezarlarını ziyaret etip, köyümizde, soy-soplarımıznı ziyaret etip, olarnen künlük meselelerni muzakere etip, körüşip, bu aqraba bağlarını pekiştirip. Yani bu seniñ eñ büyük Böyle yaşamaq. arzuñ. Eski dostlarnen, eski dostlarnen kene körüşmek, eski künlerni hatırlamaq, yañı kelecek künlernen bağlı yañı planlarnı qurmaq, yañı proyektlerni, leyhalarnı ömürge keçirmek. Bundan daa güzel, menim içün daa güzel bir şey yoq. Elbette, balalarımnıñ da, evlâtlarımnıñ da kelecegini böyle, nasıl aytayım, temin etmek bir de bir şekilde. Olarnıñ da kendi öz hayatlarından, ömürlerinden tatmin olmaları içün, memnün olmaları içün olarnı bu şekilde östürmek, terbiyalamaq, elbette ki, isteklerimden, arzularımdan biri. Allah seni eñ büyük arzunı kerçekleştirsin. İnşallah, amin, inşallah. Tezden Vatanına qaytmağa nasip eylesin. Çoq sağ ol, Mustafa. Epimize beraber. Biz saña can yürekten minnetdarmız ve biz ise bu güzel noqtada programmamıznı yekünleymiz. Programmamıznıñ musafiri, yazıcı, jurnalist öyle bugün bizlernen felsefiy bir fikirlernen paylaşqan Mustafa Ametov olğan edi. Bizlerni seyir etiñiz, çünki bizlernen daima meraqlı.